искусства наградить благодарственным письмом главы муниципального района Нюрбинский район Багнанову Зою Петровну, народной артистку Республики Саха-Якутия, одну из первых артисток Нюрбинского театра. Слово предоставляется народной артистке Республики Саха-Якутия, одной из первых артистов, основателей Нюрбинского драматического театра Валентине Пантелеймоновне Николаевой. Үөрүүбүттэн саҥарар да кыаҕа суохпут. Ытыктабыллаах Айсен Сергеевич, ытыктабыллаах Алексей Михайлович, ытыктабыллаах ытык-мааны ыалдьыттарбыт, ытык-мааны көрөөччүлэрбит, тыйаатыр таптааччылар. Бу маннык күҥҥэ тиийэн кэлбиппинэн өр сылларга туолбут кэтэспит ыра санаам туолбутунан, өрөгөй күнүм тиийэн кэлбитинэн үөрэн, долгуйан, дьоллонон турабын. Республикабыт 100 сылын туолуутугар Ньурба куоратыгар тыйаатыр храма тутуллан, сүдү улахан бэлэх оҥоһулунна. Биһиги Ньурба театрын төрүттээбит Саха устуудьуйата Москватааҕы Щепкин аатынан 1900 театральнай училищены 1996 сыллаахха бүтэрбит Саха студиятын аатыттан, бэйэм тус бэйэм ааппыттан, Ньурба театрын коллективын аатыттан бу театр тутуллан олоххо киирэригэр сүдү кылааттарын киллэрбит салайааччыларбытыгар бастатан туран Айсен Николаевичка, ой, Сергеевичка, депутаттарбытыгар, тутааччыларга бу театры тутууга көмө, күүс-көмө, төһүү буолбут дьоммутугар барыларыгар дириҥ, истиҥ, долгутуулаах ис сүрэхпиттэн улахан-улахан махталбын биллэрэбин уонна сүгүрүйэбин. Ньурба театра саҥа дьиэлэннэ, салгыы сайдар.